Mieszkańcy Wielca i okolicy, goście także ze stolicy, a i nawet z zagranicy. To dokładnie posłuchajcie, później się zastanawiajcie. Proszę Państwa, to nie będzie oszukaństwa. Głos rozsądku do Was gada. Unia to jest wielka zdrada. Znów wybory, znane twarze, większość oszust lub zbrodniarze. To rodacy, starzy, młodzi, wasz los to ich nie obchodzi. Stanowiska oraz kasa, a nie tam ojczyzna nasza. Do Brukseli, tam się pchają, bo tam Polskę też sprzedają i udają, że działają i nas wszystkich to gdzieś mają. Proszę Państwa, moja racja. W Polsce jest dziś okupacja i pytają mnie sąsiedzi, kisy, gdzież okupant siedzi? Siedzi on w administracji dla żydowskiej demokracji. My od dołu to widzimy, mówić się już nie boimy. Kraj i przemysł jest zniszczony, rolnik, naród zniewolony. Płace marne, takie tycie, ledwie starcza na przeżycie. Do Brukseli, tam się pchają, o tym wcale nie gadają. Oni się nie narażają. Nie są to też ludzie z twarzą. Żydom oni w tyłek włażą. Podkarpacie, jak tu znamy, to tych zdrajców wnet poznamy. Z PiS-u jest zdradziecka gęba, a to znany nam poręba. Syn bandyty też takiego, co to pobił Knurowskiego, a patriotę też wielkiego. Mamy także i Ożoga, ratuj ty nas, matko droga. Jest tam też Alicja Zając, do fotela aż kicając. To nie cała sprawiedliwość, podeptali też uczciwość. Ta się także tam platforma, znana mafia dość potworna. Jest Elżbieta Łukaciejewska, taka piękna, aż niebieska. Jest Skowrońska i Tomański, Cholewiński, każdy chamski. Nie jest to ich zespół cały, bo mój występ ma być mały. Polska razem od Gowina, co u niego piękna mina. Listę to tam też otwiera, ten co niby gęba szczera. To Kazimierz jest Jaworski, nutny fotel senatorski. Tu przypomnę wam rodacy, twórcom jest obozu pracy. Ten z Chmielnika od Alfreda, a u kobiet taka bieda, grosze takie zarabiają, gdy zachodzą, przerywają. Broni życia poczętego, fałsz i kłamstwo jest u niego. Proszę Państwa, pełno fałszu oraz draństwa. Szkoda tu się rozgadywać, można długo opisywać. Wszystkie partie, co powstały, w mafie się pozamieniały. To mafijne wszystkie grupy, tam się zebrać trzeba do kupy i powiedzieć zdrajcom błąd. Klub brukselski to jest błąd. Trzeba z Unii nam uciekać, będzie bardziej się narzekać, że do Unii nas wkręcili, Polskę strasznie ugrabili.
Niech zapyta się też, który przyszłość do emerytury. Ano będą wyrównane, kotły będą ustawiane, kto się tam doczołga ładnie, do miseczki coś mu wpadnie. Zapytajcie kandydata, kim był przodek, matka, tata. To i często się okaże albo Żyd lub zbrodniarze, co patriotów mordowali, wnuków na urzędy dali. A zadajcie też pytanie, skąd jest kasa na kampanię? Mają tutaj wszyscy dranie, a najczęściej jest od mafii. Mafia wiele to potrafi, lub od Żyda, od bankiera. Żyd to zawsze swoich wspiera. To jest polska rzeczywistość. Zróbmy wreszcie w kraju czystość. Powstań więc, narodzie cały, bo nie jesteś ociemiały. Złączmy wszyscy razem siły, by znów kraj był dla nas miły. W Łodzi by nie uciekali, byśmy się nie wyludniali. Zbojkotujmy te wybory, bo unijny traktat chory. I nikogo się nie bójmy, w domu bądźmy, w urny plujmy. Ci, co chcą też zagłosować, chcą na siebie patrzykować. Przekną więc ich potomkowie, że nie mieli dobrze w głowie. Bierzmy przykład tu z Orbana. Unia jest nim załamana. Węgrzy dobrze się poznali, jak ich z Unii oszukali. Módlmy się o pomoc nieba. W zagrożeniu tak też trzeba. Wiersz ten szczerze i z ochotą dedykuję ja patriotom. Prawdę piszę jak najlepiej i dziś przyznam, biedę klepie. Kto rozumie i mnie słyszy, mówi do was trybun Pysy. Dajcie teraz coś do picia, bo wnet braknie tutaj życia. Teraz przerwę zrobimy, muzykę puścimy, za chwilę się nastrojamy, dalej wam opowiadamy. A ja mówię, szanat pana, najszczęśliwszy los Murmana. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiszta. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiszta. Gdy kieruję z kozła koniem, jestem jakby król na tronie. Tam, gdzie zechce, szkapy idą, czy to rożką, czy to widą. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiszta, prrr. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiszta, prrr. Czy to z góry, czy pod górę, cztery konie ciągną furę, a ja myślę, że nad pana najszczęśliwszy los furmana. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiśna, prrr. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiśna, prrr. Tylko jedna jest różnica, sprawiedliwy jest woźnica. Choć na konia jarzmo wkłada, jednak nim sumienie włada. Hej wio, hej ta wio, hej ta stary, młody jary. Hej wio, hej ta wio, hej ta wiśta, prrr. Proszę Państwa, wszędzie pełno oszukaństwa. Co się z nami porobiło, że się żyje dziś niemiło? Większość chodzi zaganiana, dniem codziennym zatroskana, brak uśmiechów też na twarzy.
Jak tu przeżyć większość marzy? Mają ludzie renty mikre, no i przy nich życie przykre. Zarabiają też i grosze i wydawać trzeba po trosze. Nie jest dzisiaj nikt bogaty, już kupuje się na raty i brakuje na opłaty. Woda, czynsz, gaz i prąd, a pieniądze na to skąd? Dzisiaj chorzy i kaleki uciekają od apteki. Kiedyś żyło się wesoło, choć na półkach było goło i chodziło się do kina, a pod rękę szła dziewczyna, uśmiechnięta była mina. W parku się gdzieś tam siedziało, tanie wino popijało, z panienkami rozmawiało. Ludzie byli też życzliwi, choć ubodzy, a szczęśliwi. A dziś, rodacy, Polska to jest obóz pracy. Człowiek ci nie jest nagradzany, niemal wszędzie okradany. I za ciężką pracę mają ludzie marną płacę. A jak żyją dziś ci z rządu, albo nawet z samorządu? Oj, szaraczku, nie masz wglądu. Wy się dla nich nie liczycie. Najważniejsze jest ich życie. I powiedzą w pewnej chwili, to pomyłka, żeście się narodzili. Proszę Państwa, tu nie będzie oszukaństwa. W czym tu młodzi zawinili, że tak Polskę im zniszczyli? Że przyszłości tu nie mają i z tej Polski uciekają i u obcych gdzieś pracują, Polski tutaj nie budują. Jeszcze cóż ja wam opiszę, co ja dzisiaj na wsi słyszę? Mówi wnuczka do babuni, nie chcę ja żyć jak Rumuni. Babcia w Polsce to narzeka, wnuczka z Polski wnet ucieka, chociaż nie wie, co ją czeka. Tu pół życia przepracuję i niczego nie zbuduję, bo za ciężką pracę ma się marną płacę. Babcia tu się rozpłakała, no i wnuczce rentę dała. Masz tu dziecko na bilety, choć mnie ciężko też niestety. Lecz pamiętaj o babuni, nie chcę ja żyć jak Rumuni. Modli się też, drogi Boże, niechaj wnuczkę Bóg wspomoże. Może dajcie mi coś tu do picia, bo wnet braknie we mnie życia. Proszę Państwa, bez oszukaństwa, słonko zasło, gardle zaskło. Ludzie szczerzy oraz prości, cóż jest dziś solidarności? Zryw był piękny i wspaniały, dziś wspomnienia nam zostały. Gdzie są dawni jej działacze? Wielu dzisiaj w biedzie płacze. Solidarność dziś to dostatek dla działaczy. Bieda nędza ludziom pracy. Dzięki nim i górnika także bieda już dotyka. Solidarność to miało być, a dziś się nie da w Polsce żyć. A że mowa moja szczera, solidarność to afera. I kraj także, co umiera. Ładnie się nauczył. Polsko, Polsko ukochana, wielkaż rana ci zadana. Nie ma wrednej też komuny, ale znikły tu rozumy. Ileż lat jak były zmiany, kraj jest ciągle naprawiany, w długi coraz większe pchany. Już po zmianach na początek rozkradano to majątek, stocznie, przemysł to zniszczono, na resztki rozkradziono. Banki dano w obce ręce,
Cóż dorzucić można więcej? Społeczeństwo podzielono, większość w nędzę tu wpędzono. Dziś elita tu się liczy, pozostali to są niczym. Dziwne mają skądś fortuny, choć są małe ich rozumy. Któż cię Polsko tak rozłożył? Czyż to front? Wojna może? Nie! To cię Polsko! Ci skończyli, co tu władzę dziś zdobyli. Mówię prawdę wam do spodu. Wrogiem Polski i narodu to jest rząd, prezydent i parlament. Kończą wszystkich nas na amen. Nie ma wśród nich społeczników, ale pełno szabrowników. Gdy do władzy się dostają, wpierw o kasę się pytają. Rozglądają się na boki, gdzieżby zrobić jeszcze skoki. Już nie ma gości solidarności, rządzą teraz ludzie prości, zachłanni, pazerni, a przy tym bezczelni. Cóż się z nami porobiło? Nas milionów 10 było. Komuż na tym zależało, że nas dziś jest tu tak mało? Naród mocno podzielony, ten czerwony, ten zielony. Jakby się kto pytał co, ten jest z PiS-u, ten z PO. Ta wypowiedź to jest wredna, bo dziś partia tylko jedna. Partia ta to jest ojczyzna. Imię Polska to jej przyznam, bo od czasów jeszcze mieszka, każdy Polak w Polsce mieszka. Była jedna partia cała, a się Polska nazywała. Obudź się dziś Polsko cała, pókiś jeszcze nie skonała. I dopóki my żyjemy, to w niewolę nie pójdziemy. Ani żadną tu bankierom, ani zdrajcom, ani frajerom. O, przyszłość w rękach jest młodzieży, młodym władza się należy. Starzy byli, już rządzili, bałaganu narobili, jeszcze się też upowili. Kłóćmy się i sprzeczajmy, ale też nie rozdzielajmy, bo gdy się porozdzielamy, wrogom tu przewagę damy. Aby sprawa się udała, musi stanąć Polska cała. Niechaj staną więc górnicy oraz wszyscy robotnicy, niechaj staną taksówkarze, nawet drobni sklepikarze. Stanąć muszą też markety, elektrownie i niestety, gdzie i można zgasić prąd, trzeba usunąć wredny rząd. Trzeba nowe tu wybory, bo ten kraj jest smutny, chory. Proszę Państwa, to nie będzie oszukaństwa. Temat będzie krótkiej treści, dalszy ciąg mej opowieści. W pewnym mieście goście mili skansen piękny założyli. Gniazdo Piastun go nazwali, by go wszyscy też zwiedzali. Nie od Piasta czarodzieja, ale Piasta kołodzieja. Nazwa jego jest przybrana, tam tradycja ma wyznana. Gniazdo to ma nie być marne, ale samowystarczalne. Od podszewki i kołyski i od chleba aż do miski. Tak jak dawno, dawno było, gniazdo wszystkim nam służyło. Tam się każdy kiedyś rodził, stamtąd przodek nam nasz pochodził. Tam się więzi umacniały, z gniazd się składa kraj nasz stały, dzisiaj Polską nazywany, przez rządzących podeptany. Dziś u Orlęta uciekają, bezpieczeństwa w nim nie mają. Wiele Orląt tu nie wraca i zostaje tam, gdzie praca. Wielcy ludzie od Piastuna chcą, by gniazda były u nas oraz Boga w sercach mają, niech tradycję rozszerzają.
gdzie nie spojrzysz, w jaką stronę polskie gniazdo jest zniszczone. Ratuj nas dziś, święty Boże, bo nam Unia nie pomoże. My jesteśmy Słowianami, więc jednoczmy się państwami. Łączy nas tu i kultura, i historia, awantura. Nieraz tośmy się pobili, ale szybko przeprosili. Różne sprawy i bywały, ale gniazda zawsze trwały. Tam się zawsze powracało, tu się siły nabierało. Dziś są gniazda zagrożone, zamiast piastun zwą Syjonem. Nas wypycha obca nacja, taka jest dziś demokracja. Widać długie macki mają, gdzie interes tam macają. Trybun głosi dookoła: Polsko, jesteś przed obcymi goła. Jesteś dzisiaj bardzo smutna, dla patriotów też okrutna. To ci Polsko tak zrobili, ci co swe rządy narzucili. Jakaż tutaj demokracja, widać rządzi obca nacja. Kraj nasz biedny z każdej strony traktatami osaczony. Nic nie mamy do gadania, wokół pełno ogłupiania. Politycy liczą kasę i sprzedają dobra nasze. Niechaj Bóg nam dopomoże, by odzyskał godność orzeł. Proszę Państwa, teraz tak bez oszukaństwa. Skoro dziś jest demokracja, musi być więc moja racja. Więc panowie oraz panie, ma się liczyć moje zdanie. Ja tu tylko rację mam, to powiedzieć chcę ja wam. Niech więc głosnik nie zabiera, tylko rację Bóg popiera. Demokracja to pluralizm, a z nim także kapitalizm. Demokracji bezrobocie, oszust co zarabia krocie. Demokracji głodne dzieci, które gdzieś tam grzebią śmieci. W demokracji są bezdomni, którzy dosyć są przytomni. W demokracji pełno nędzy, większość w długach bez pieniędzy. Też umysły zniewolone, obcych sprawy wywyższone. W demokracji rząd uległy, choć kraj niby niepodległy. Nie wystąpię z tym do tłumu, podłoch dziś jest bez rozumu. Nie dam perę między świnie, bo ta moja racja zginie. Skoro jest dziś demokracja, ważna jest deubekizacja. Chociaż ci powymierali, tylko dwaj gdzieś tu zostali. Mamy starca generała, co go Polska nie lubiała, drugi to się gdzieś ukrywa, nie wiem jak się już nazywa. Skoro jest dziś demokracja, ważna jest też repolonizacja. Tutaj niech się nikt nie wstydzi, tym już pokierują Żydzi. O, u Żydów zawsze racja, tam dopiero demokracja, bo pieniądze wielkie mają, demokrację nam sprzedają. Ich jest zdanie zawsze ważne, choć nie musi być poważne, więc co drugi na lidera, choć ich gęba nie jest szczera. W demokracji są wybory, gdzie głos daje nawet chory. Jeśli chcecie wszyscy żyć, to musicie cicho być. A teraz, panie i panowie, posłuchajcie, co wam powiem. Ważne dziś jest tutaj zdrowie. Choćby pieniądze człowiek miał, nie wiem co, ale jak zdrowie siada, to źle się gada. A ja to wam powiem, panowie,
taką ci depresję miałem, do psychiatry się udałem, a ten niegraj to wariata, jest kolejka na 3 lata. Więc poszedłem do apteki prosić Janku swoich wielki. Aptekarka pyta mnie, co ja z Jankiem zrobić chcę. Mówię do niej, swój zażyję, czym zagryzę i popiję, zrobię się też taki dziwny i na rano będę sztywny. Ta ci do mnie tak powiada, że po słoju powiat pada. Któż by wiersze o nas pisał, żeby świat też o tym słyszał. Aptekarka była miła, więc mnie szybko wyleczyła. A teraz, panie i panowie, posłuchajcie, co wam powiem. Poszedł Szarak do lekarza. Co się dzisiaj w życiu zdarza? Pójdziesz do doktora chory, wyjdziesz całkiem rozstrojony. Dojdzie ci choroba śliczna, czasem zwana też psychiczna. Co usłyszysz i zobaczysz, co przeżyjesz, a doświadczysz. A to nie ma specjalistów. O, tutaj młodzież tu witamy i serdecznie zapraszamy. Przyszłość w rękach jest młodzieży, do was władza gdzieś należy. Starzy byli, już rządzili, też bałagan narobili, jeszcze się tu umówili. A to nie ma specjalistów, albo brakło też limitów, albo drogie są badania. Długi czas oczekiwania. Tam kolejki są ogromne, ludzie prawie nieprzytomne. Trzeba czekać do lekarza. Aha. Koniec świata. Proszę Państwa, to mi się tak zaplątało, a tu nie ma specjalistów, albo brakło też limitów, albo długie są badania, długi czas oczekiwania. Spróbuj iść do szpitala. Na to limit nie pozwala, bo jest on niepodpisany. Temat ten szeroko znany. Cóż, pacjencie, ci zostało? Trzeba umrzeć ci pomału, grabarzowi się ukłonić, dobre miejsce se zamówić, na uboczu spokojniutkie, nieruchliwe i suchutkie, tam gdzie kości już nie bolą, żyć se będzie z boską wolą. A jak leczą się ci z rządu? Oj, Szaraczku, nie masz wglądu. Dziennikarze pokazali, dość się przy tym narażali. Ni kolejek, ni limitów. Pacjent ważny, więc nam ci tu tam wygodne boteliki, a przy tym są stoliki, tam napoje też podają, znają, co to obyczaje. Nastrojowa też muzyczka, miła, kręci się spódniczka, co zaprosi do lekarza, proszę bardzo, też powtarza, tam dokładnie też badają, czas i limit spory mają. Tam skierują do szpitalika, gdy go ujrzysz, dech zatyka, co za pałac i obsługa, bo kuracja ma być długa. Nie chcę ja wyliczać dalej, byście się tu nie denerwowali. Ci, co zdrowie nam reformowali, to durniami się nazywali. Nieźle się też obłowili, wnuków swych zabezpieczyli. Nawet na dość długie lata społeczeństwo gdzieś im lata. Tak reformą się zmęczyli, że bałagan narobili, większy niż za komuny. Tego tam nie było u nich. Każdy mógł iść do doktora, nawet twoja babcia chora. Nikt nie wiedział, co limity, nawet gdy kolejki przy tym. A dziś popatrz, co bredziła pani kopacz. To dla dobra jest narodu. Umrą, zdechną, miejcie z brodu. Więcej luzu także będzie, pracy tutaj i przybędzie. Na cóż nam tu emerytów utrzymywać długo citu? Jest to ciężar dla budżetu. Nam brakuje gabinetu, nam pałace trzeba budować, a nie darmo zjadów chować. Trzeba budować nam biurowce,
stamtąd widać polskie owce. Na cóż nam to znów reforma? I tak będzie niewydolna. Spieprzaj dziadu mitu, nie masz już limitu. Szarakiem nikt się nie liczy, człowiek mały taki tyci. Naród się kiedyś się obudzi i rozliczy podłych ludzi. Tyle, dziękuję. Proszę Państwa, prawda to bez oszukaństwa. Kraj nasz smutny i ponury. Powiem coś Wam z grubej rury. Zmarł Tadeusz Mazowiecki, znany też od grubej kreski. To powiedzieć nie jest wstyd. To był wielki polski Żyd. Kraj dziękuje mu za zmiany, że do biedy jest zapchany i za przemysł rozłożony nędzę widać z każdej strony. Za fabryki też sprzedane i następnie zamykane i do cna likwidowane i zasiłki rozdawane. Za zniszczone też kopalnie, za Śląsk, co wygląda marnie, za kraj Żydom, co sprzedany, długi, których nie oddamy. I za wielu dziś bogaczy, i za wyzysk także pracy, za umowy dziś śmieciowe, za umysły te niezdrowe, za umysły zniewolone, obcych sprawy wywyższone, zarząd, co jest dziś uległy, choć kraj niby niepodległy. Są w żałobie, pogrożeni, ludzie na bruk wyrzuceni, rozpaczają dziś bezlomni, chociaż głodni i przytomni. Młodzież bardzo go żałuje, ta co w Polsce nie pracuje, co gdzieś za granicą siedzą, co dobrobyt Polski wiedzą. I stoczniowcy go żałują, ci co statków nie budują. Za zniszczone dzisiaj stocznie, teraz premier niech odpocznie. Szkoda jest Mazowieckiego, zrobił Polsce coś wielkiego. Dziś jest Polska najważniejsza, choć dla świata coraz mniejsza. Żydzi go tu opłakują, bo się też samotnie czują. Wielu go też opłakuje, płaczą za nim nawet zbóje. Płakać ma też Polska cała, bo komuna nic nie dała. Trzeba też zamówić wiela płaczek prosto z Izraela. Prawda o nim to do spodu, to był zdrajca nasz narodu. Wielu się oszukać dało, bo mu pięknie się gadało. Kto podstępu w nim nie widział, bo rozumu ma iść przydział. Miłość i nadzieja. Chociaż coraz gorzej mamy, i tak Polsko cię kochamy. Choć rząd mamy tu zdradziecki, gorszy niż ten proradziecki, który cały kraj sprzedaje, obcym ziemię też oddaje. Polsko, ciebie my kochamy, bo cię kiedyś odzyskamy. Stąd przodkowie nasi byli. Myśmy tutaj się urodzili. Za to Polsko cię kochamy, bo i polskie serca mamy. I choć naród dziś bieduje, i tak Polsko cię miłuje. Jeszcze żeby naród mógł też wytropić, gdzie jest wróg. Polskę byśmy odzyskali i ją bardziej miłowali. Zwróćmy się o pomoc nieba, w zagrożeniu tak więc trzeba. Tyle, dziękuję, na dzisiaj wystarczy.